Mau kemana? Pantai. Siap. Kita pergi Ke acara apa itu, Bos? Terasi Mambu. Wais. Terasi, Sumberada Sehati. Oh, siap. Gaskeun, guys, lanjut. Yang lain udah pada duluan aja. Ibunan helm aku, guys. Duluan. Loh, ibun, guys. Tadi kita ramean, guys. Oke, lanjut. Kita tadi berangkat dari Lampung Barat jam setengah 8. Sekarang jam setengah 1 kayaknya sekarang. Jadi kita lanjut guys, lanjut gaskeun, woi. Kalau malam tuh agak ini, guys, agak silau. Mau ke acara anniversary Terasi, apa ya, waduh, banyak lubang berjalan. Saya nggak pakai si biru, guys, pakai yang hidung. Tuh di depan ada single fighter Trans SF dari Lampung Utara. Gelo. Agak ini dingin, guys. Buat yang mampir, jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Mantap. Kita holiday ke pantai. Acaranya besok di Pantai Mutun, Lampung Selatan. Yang berapa motor tadi ya, guys, mereka udah duluan. Saya pasang kamera dulu, berhenti. Demi kilo baik. Wajib. Aduh, ngupling, guys. Kilo single fighter Lampung Utara, mantap kan, bawa motornya, ngeri. Oke. Adakah engkau tahu? Ulin atuh, guys. Nasi lain Magicom di imah wae. Kita kesini ngapain? Oh iya. Mereka pada di sini, guys. Pada eureun. Rame, guys. Alhamdulillah. Kita berhenti dulu, guys.
Berhenti dulu. Hah? Iya. Aturan mah tadi nak pas ramean. Kita salaman dulu. Nanti pas barengan. Iya. Salaman mana? Ben Abdul. Mari kita lanjut, guys. Lanjut. Perjalanan masih lumayan. Kayaknya kita nginep dulu di mana ini? Nyari. Om. Udah jam 1:30 guys. Wah. Seadanya aja guys ngevlognya. Kasihan. Sakit rungkat gitu. Anjir, ini so sweet gitu si teteh, nemenin si A jalan. Abdi raha ya Allah. Aduh. Saya pakai jaket 2 karena ya dingin guys, dingin jasa. Kikuk. Aduh, kita serasa nggak mau nengok ke depan guys. Aduh goblok. Gaskon. Waduh. Gunung 2 udah. Guys, atuh. Sian cenah guys. Ada mobil. Mundur, mual. Jangan di standingin guys. Ngeri kali guys. Enak guys, motor ini mah pakai standing tuh. Asli. Bukan sengaja di standingin guys, tadi nending sendiri. Ya. Waduh. Mantap guys, bawa cewek. Tadi belum kenalan sama si A itu. Kabutnya guys, enak yang bawa selimut bernyawa mah. Silau guys.
Kayaknya besok kalau misalkan nggak bisa apa udah nggak bisa ngomong. Wih, mantap ini guys. Andai di tempat saya ada jalan kayak gini guys. Ceket guys. Ini kayaknya banyak di skip video.